Sten. Andri. Miks sa nii, mul meeldib, et meil siin kohe video alguses on drop frame, aga miks sa nagu nii halb välja näed? Mis mõttes halb? No vaata ennast. Ma näen väga hea välja. Siin on hästi palju. Sa niimoodi, näed välja see selline, nagu see oleks kunagi trennis jalapäeva näinud. Mm-hmm. Ma ei viitsi teiega rääkida. Minu nimi on Leg Day. Vaata, kas meil on staatus, et on selline vend, tal on hästi suur ülakeha ja tal on hästi peenikesed pikad jalad. Huvitav. Kas ta ema pani talle, ei ta vihkas oma ema ja siis kuna ta nimi on Leg Day, siis ütles, et ta ei tea mitte kunagi alapäeva. Ma ei tea, nii, kus ma sõid, oi. Ma olen... Sa ei ole talle sellest nagu mingit taustalugu välja mõelnud, jah? Ei. Okei. Okay. General information, bla bla bla. Dragon's Dogma 2. Dragon's Dogma 2. Praegune süsteem on see, et siin on mingi selline suur kivi, mille kaudu sa saad rekruutida poone. Poonid on siis su nii-öelda NPC kaaslased. Mm-hmm. Ma rohkem ei taha. Kas ma saan, ma kusjuures esimest korda? Nii. Leave the Rift. Täpselt seda ma tahtsingi. Nii. Sellepärast, et mul on kolm tükki olemas ja ma praegu ei viitsi vahetada neid. Väike selline pisike võlur mungus. Daniela Borden, väike vibumees. Daniela on ka vist thief, nagu mina. Olgu pimedaks läksin. Ühesõnaga, järg Dragon's Dogma ühele. Jah, mis oli selline pisut veider, pisut selline omapärane rollimäng, issand jumala, mingi 10 aasta tagusest ajast. Mm-hmm. Isegi natuke peale. Isegi natuke peale võibolla tõesti, mida ma ei ole jõudnud väga palju mängida, sellepärast, et on hästi palju teisi mänge, mida tahaks mängida. Ja täpselt sama probleem Dragon's Dogma 2, aga nüüd läksin pimedaks. Jeesus Kristus, mul on raske näha. Life's been pretty kind to me, come to think of it. Boy. Nii, kas... oi jumal, kõige pimeda möö. Aga nii palju, kui ma lugesin selle mängu kohta, siis tegelikuses esimese osa mängimine ei ole üldse eelduseks, mm-hmm. et sellest, et seda teist osa nüüd nautida täiega. Absoluutselt. Käisin diagonaalis ühest Eurogameri arvustusest üle, kus oli arvustaja täpselt samas positsioonis, aga sellest toolimata andis mängule maksimum punktid. Mhm. Nii, vaata, tumi, väga, tulge lihtsalt siia. Üritame nüüd natukene aru saada, kus ma saan. Issa, nuppe on liiga vähe. Oh, jumal tänatud, te panete laternad põlema. No siis liigume mööda seda. Aga vaata, focus. Okei, okay. No tore. Miks te mõõga su peale tuppest välja võtta? Ma arvan, et ta on patrullimas ja siis ta vaatab, et kes see nüüd on. Ah, igaks juhu. Oi, time is an ever flowing river in this world. No, see on ju ainult tore. Mm-hmm. Stay in an inn, use special seats found outdoors in set locations. Oh, no further ground at your feet. No näed, siuke huvitav mehaanika, mida me saame kohe kogeda. See on üks nendest mängudest, mida ma ei ole jõudnud, noh, üks mitmest mängust, mida ma ei ole jõudnud väga palju mängida, sellepärast, et aasta alguses on miski pärast kõik otsustanud, et laseme ainult rollimänge välja. Mis on reegelt pikad. Mis on reegelt pikad, jah. Ja, ja muid ka selliseid rollimängude laadseid asju. Kas meil on siin mõni siuke toolilaadne asi ka või siis ma jooksen lihtsalt linna ja sinna inni. I would never leave. Nii? Sa mainisid, et esimene osa on siuke imelik rollimäng. Kas mm-hmm. teine osa on ka imelik rollimäng? No, on, no selles mõttes imelik, et ta ei jälgi selliseid tavapäraseid disaini valikuid. Ma tean, et üks arvustus, mis internetis kirgi ütles, ma lähen jooksen inni ja siis teeme selle päevaks, sest ma ei viitsi siin pimeduses praegu kükitada selle video kontekstis. Me oleme niigi teinud videoid, kus kõik asjad lähevad pekki. Meeldan, et Rise of Thronine video on selleks hetkeks väljas. Ja siis on aru saada. Kui ma tahtsin jõuda, üks arvustus, mis on kirgi ütnud, on Chimquisitioni oma, kus on siis, kus ta nagu hädaldab selle üle, et siin näiteks, et ka, kui sa jooksed, mis ma just tegin, siis su stamina kulub mitte nagu näiteks Rise of Thronines, kus sa saad väljaspool võitlust nagu joosta nii vabalt, kui sa tahad, siis siin ei ole seda fast travelit, välja arutud siis, kui siin on mikromaksad ja siis maksad mingi asja eest.
võib-olla saad teenida ka. Igates hästi palju on sellised asju, mida saad mikromaksetega lihtsamaks teha endal. Okay. Aga muidu on ta nagu suuke keeruline. Siis Jeesus Kristus, ma ei saa aru, mikä on legend ju. Näita mulle. Nii, oot. Bla bla bla, start drop in. Kas mul on mingi set waypoint? Ja, pane see. Nii, siis ma saan lõpuks oma täiesti aru ka. Okei, okay, seal kus missioon on, fuck. Vitsi, loodetavasti teda ei triggerdi kohe. Siis nagu kogu see poonide süsteem. Siin on selline huvitav mehaanika, mida ma ei ole ise kogenud veel, aga mille kohta ma olen palju lugenud, on Dragon's Plague. Eks siis sul on võimalik juhtuda sellise asja otsa, et katk murrab maha ka need NPC'd, kes on sul loo edendamise jaoks olulised. Okei. Okay. Mm-hmm. Aga sul on nagu siin mingi selline viis, kuidas seda nagu reversida seda värki? Mikromaksed. Mitte mikromaksed, mingi hästi keeruline next palun, Jeesus Kristus. Noh, kas või ka see asi teema, et see on nagu mingi üks aval pead seda läbi klikkima ja sa ei saa automaatseks panna vist seda. Nii, past the time, aitäh, võt seda ma tahtsingi. Läksid isse paari aega. Jood öösel õlut. Ja. Siis... ja siis tuled hommikul levika trepist üles ja vaatad, et ongi esimesed päiksekiired väljas. See ei ole erit past the time. Jeesus Kristus, kas veel pimedamaks läks? Veel pimedaks läks. Past more time. Anna veel õhutu. Welcome to start drop in. Ah, jumal lauda. Siis mingi selline... Kilo või? Kuule, ole normaalne. Mul on ainult neli tuhki taskus. Kaks korda ainult juua. Ma saan kaks õlle võtta. Mm-hmm. Nii. Kas oi, vaat, lõpuks ometi. Üks asi, mida ma lugesin, oli see, et no, mingi selline natuke Animal Crossingulik element on see, et mängijatel on kasvavad siin maailmas, on ju põõsad, marjapõõsad, mm-hmm. aga nagu erinevate marjudega. Mm-hmm. Kui sinul on nagu vaarikad, siis minul on mustikad ja mingi siuke teema. No, mustikas ei ole põõsad, aga saate aru küll. Mm-hmm. Et nagu sellised pisikesed nagu elementid. See on nagu neid veidruseid, selliseid... pisikesi veidrusid, mitte nagu pöörased asju, aga neid nagu leidub siin küll. Kas see mäng on Jaapanist? See mäng on Jaapanist, see on Capcomi mäng, jah. No, siis on ju aru saada, miks nii sellised pisikesed veidrusid eksisteerivad. Kas sa tahad rääkida mulle? Ma isegi küsinud nende kohta. No nii, kus on koletised, lähme anname molli. Because attacks are on the rise. Strangely enough, tis the arms shipments that are being targeted the most. I just hope this doesn't mean the beasts are gaining an intellect. So far, no one's done a thing about it. And if this keeps on, my business is doomed. Doomed, I tell you. I hesitate to ask, but what of you, sir? Should you take interest in aiding my plight, pray speak to the guild head, Klaus. See on okay. Ikka nagu minule vähemalt kõrvalt vaadates tundub, et ikka suhteliselt klassikaline rollimäng. Jaa, arhailistest süsteemist veel siin on nagu seda, noh, mis asi see on? Joh, Heidi, mul oli just meeles, mida ma tahtsin öelda. Quick save'i ei ole nagu nii palju. Ja siis okay. Võid, sul on nagu... mingi teatud punktides salvestab, aga mitte nagu hästi tihti. Mm-hmm. Ja siis sul on võimalik salvestada nendes innides, kus me just olime. Mm-hmm. Ja siis menüüst saad valida, et kas sa tahad... algusmenüüst, et kas sa tahad jätkata nagu sellest viimasest kiirsalvestusest või viimasest innisalvestusest, mis tähendab, et kui sa tähele ei pane, siis sa võid mingi retsilt palju aega maha visata. Okei, okay. Kõlab hirmsalt. Ja, kas me saime nüüd siit mingi selle ka või on lihtsalt see, et ma pean otsima selle Klausi ülesse? Võta see ära. Erase all, thank you. Ja, nii, siin ma ei taha, sest see on meil olemas. Näite küll kuski Klausi. See on tõenäoliselt järjekordne asi, et sa pead ise natuke avastama siin. Okei. Okay. Roderick Smithi, bla bla bla, Common Quarters, Slums. Lihtsalt käime ringi. Vaatame, mis me siin äkki jõuame suurde maailma käes.
aga nii palju ma lugesin välja, et see maailm ise on umbes 4 korda suurem kui esimeses mängus. Kui suur see maailm tervikuna on? Oled sa palju seda avastanud? Mitte väga palju. Nii, oota, kus me saame? Current location, return to world map. Noh, ütleme, et mitte just palju avastanud. aga suur on ta sellest olemata. Aga suur on ta sellest olemata, ja. Siin on käitud. Oh, ma saan lihtsalt vaadata, kuidas. Mis siin on? Cool. Mm. Tuus. Jah, mingites juppides olen olnud. Oi, ma ei taha olla küll kukuda. Nii, ja siis ma olen uuesti sinna. Mm-hmm. Nii. Vaatame, kus väike dash. Jep, stamina. Stamina. One can never be too careful. Kas sa räägid ka midagi? Ok, aitäh selle sisuka vestluse eest. Mm-hmm. Klassikaline Eesti mees. Let me get that. Okei, okay. Üks poon. Poonid korjavad üles midagi. 350G, see on juba ju... Veerand õluta. See on päris palju. Ei, 1,80 ikki. Vermont, ühesõnaga, siin ei ole praegu midagi, sest üritame teiselt poolt. Sõike huvitav avastamise mäng. Tahaks kellelegi lõuksi anda? Mm-hmm, tahaks ka näha kaklussüsteemi. Mm-hmm. Võitlussüsteemi, vabandust. Ma olen thief, nagu ma mainisin, mul on 2 bussi, millega ma üritan kiiresti susada. Mõtlesin, et natukenegi nagu eiran seda enda tavapärast süsteemi ja siis, et ei ole see, et ei ole see sammune, noh, kredima tavaline night. Mm-hmm. Siin on kuskil üks väikene hüüumärk. Kas ma saan siit kuskil? See on nuks. Is this a door? I'm in no hurry to leave. Nope. Siin üleval äkki. Tähendab, et sul kuskil on mingi trepp sees. Aga kas ma saan ka siit? Oota. No, näita. Nice. Breaking and entering. On siin keegi? Ei näikse olevat. Selge. Tore. Lahe. Tore koht, kuhu sisse murda. Tundub, et siin nagu väga ei olegi... ei, siin on mingit redel veel. Katusel keegi? Ok, mõtetu. Ühesõnaga, lähme rutterai nagu... Muidu meiegi siin linna tõllardama. Nii. Äkki lähme, leiame mõne kaadri juurde siia. Sagedusse. Suur. Piisane. Suur. Oh, keegi lendab. No, hästi palju pop-inni on siin. Mm-hmm, seda ma panin kui palku algusest tähele, et suht sõike. On tunda, et konsool on jännis. On tunda, et on arhailine. Okei, okay, või siis ütleme nii selle kohta. Mm-hmm. Siin on ilmselgelt eelistatud gameplayd. Mm-hmm. Nii. Okei. Aitab enne. Kas on mingi hobust või sellest asja polegi võimalik võtta, et pead jooksma kogu aeg? Juudas võibolla on. Okei. Okay. Opening lock doors. Oh, muidugi. Vaatame, kuidas... Ok. Ma vajutasin küll lõiget nuppu. Ei, never mind. Ma pidin alla hoidma. Never mind. My bad. Interacted cannot be opened key. This can be bla bla bla. Side doors. Take note of intriguing doors. Okei. Okay. Ühesõnaga. Ei saagi midagi teha. Selge. Cool. Lahe. Tuus. Ja lähme jooksame veel. See on nüüd avastamata kant. Answering porn suggestions go. Cool. Ei viitsi. Seal keegi jooksis mõõgaga või? Kus kohas? Otsees. Otsees? Keegi kakleb seal mingite kallidega. Nii. Täst. Nii, sina siin. Kuule. Väga hea. Nii, kus need ülejäänud tüübid on? Väga suurepärane sisemine võitlusesse. Nii, on siin veel keegi alles? Ei ole. Siuke oligi. Aha, ma millegi pärast üldse ei oleks imestanud, kui siin on käigupõhine kaklussüsteem. Ei, siin on ikka nagu päris normaal. Kaslane. Veits, meenutab. Ma saan sellega panna. Ei, aitäh. Ma ei viitsi sinuga. Ei, ma ütlesin, et ei.
mis asja sa ajad? Ma ütlesin cancel. Jäta mind rahule. Surub peale. Mida sa tahad? Nagu, tale ei, ei ole ei, no. Ei ole. Oh, siin on meil tüüpe. Lihtsalt oma vahel kaklevad. Võibolla lihtsalt lõpuks vaata. Okei. Okay. Aga teine lihtsalt minestas ära. Okei, tegelikult ma eeldan, et vibuga vend võttis ta maha. Sa siit juba püstid ära. Oo. Sa natukene siin klippisid. Tuus. Räägi mängu loost natukene. Ma olen Jeesus Kristus, ma ei mäleta, mis selle asja nimi on, välja valitu ühesõnaga, Chosen One, ja siis sa oled suur selline üksi ainuke võimalik valitseja siin, aga siis seal linnas, kus me olime, oli juba üks tüüp, kes ütles, et ta on üksi ainuke võimalik valitseja, siis siin on väike selline konspirassi teema näiliselt tekkimas. Nii. Oh, kellele sa vehid siin? Mida sa vehid siin? Oh, nii. Tundus korraks päris tugev, aga... Nokkige teda. Oh, oi, blin, baby. Level 9. Level 9. Peaaegu nagu 69, aga 60 on puudu. Ainult 60 levelit veel ja siis läheb see mäng heaks lõpuks ometi. See on nii hirmutav, kui sinu poole jooksvad ja muuga välja võtavad. Nad on valmis selleks, et äkki ma hakkan nüüd. Aga sa saad siin nagu mingi pahaks ka muutuda või mingid suksid asja, selgeks oled see nüüd üks ainus hea? Ma ei ole kindel, võibolla. Ma ei ole nii palju süvenenud, nagu ma ütlesin, nagu me nägime, level 9, ilmselgelt. Kaart oli natuke avastamata, selle suure tüübi juurde ma ei julgu minna praegu. Mul on selline kahtene tunne. Aga ta tuleb siia, never mind. Üks tuleb siia. Oh. Nii. Issand, mungus, palun ära. Waters, the brine lurk in deep waters. Ma eeldan, et need on need. Befell the arisen. See vist oligi. Arisen oligi vist see nimi. See chosen one. Nii. Issand, sa oled alles siukse kritma selle. Õnneks sa oled mingi suvaline. Jörm. Saurian. Saba maha. Issand, Daniela, sa läksid sinna tülinorima või? No, fine. Lähme, kus ta on siis? Kus ta siin on? Nii. Ops. Issand. Did I make a big mistake? Ma nägin taga pool ka veel kedagi. Väga lihtne jõu. Nii. Eksamiin. Nii, kellegi te veel tülinorite? Kus sa oled? Ah, issand jumal. Neid jääbki tulema. No, aga siis saabki. Korralikult. Nii, oota. Switch weapon skills. Ei jõudnudki teha midagi, võtta maha juba enne. Mungus on ka level 9. Mungus on see pisike junn. Vaatame, mis meil siin on siis. Mida me pakume? Midagi huvitavad te pakute. Make camp. You know what? Make camp. Kasutame seda. Jaa. Nii. Ja mis nüüd saab? Siis me äkki näeme, kuidas saab liha küpsetada. Vaatame. Cook. Kas mul on piisavalt liha? Aged sobib, jah. Ja siis me näeme seda. See on video. See ei ole graafika. Mul läks just kõhtu heaks. Vahet ole, et see vanaks läinud liha võib haiseda kohutavalt. Jah, suve. Me ei pea sööma, sest me lihtsalt küpsetasin. Jah, täpselt. Sa tahad magada või? Võib-olla see on päike. Okei. Issand, ma ei tea, et te olete siuksed tuissud. Rest till morning siis. Öösel ma küll ei taha siin kredima jõe ääres olla. Sisalikud tulevad. Sisalikid tulevad. Nii. Sislikid. Kas me saame siit üles ka? Kas ma pean kaarega minema? Jeesus Kristus. Kes selle pea tegi? Oota, never mind. Oota. No peaaegu. Roni ülesse. Roni ülesse. Ai, bla. No nii. Te olete siin. Lähme üle silla. Siit on ilus. Ilus on vaade. No see mäng isegi näeb mõnus välja. Tal on nagu selline oma stiil ikkagi. Ta on natuke nagu mingi Dragon Age kaasaegsem versioon või midagi siukest. No põhimõtteliselt. Mis sa ütled mulle?
Some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such arisen dismissed me after only half a day of service. Mm-hmm. Words worth hearing. Kas mungus tahtsid öelda, et peaks Tanni jälle nahku saatma praegu? Kas see oli vihje? Ühesõnaga, mida ma tahtsin öelda, et kõik need põhimõtteliselt sellised... Kellega te kakle? Ah, see tüüp jälle. Kõik sellised fantaasiarollikad, mis leiavad aset nii-öelda pseudo keskaeg või mis iganes on. Mm-hmm. Kõik meenutavad ühel või teisel moel üksteist natukene. Mm-hmm. Eks see vist olegi nagu seda sorti sun, kus midagi väga uuenduslikku on keeruline teha, no, et, on kästi no, konkreetis arva. Stop. Eks sa paistadki silma nende erinevate väikeste kentsakustega nagu Dragon's Dogma on. Mm-hmm. Oi. Nice. Suck it. See saba on kuskil kadunud. Siin ta on. Just kõigil oled nüüd saba ära löönud. Mm-hmm. Või siis lihtsalt, kuna nad on need sisalikud, siis nad saavadki suruma enne ja siis viskavad saba maha. Mm-hmm. Nii, vaatame, kas me leiame äkki mõne laheda seikluse veel siit? Või midagi uut? No selles mõttes, et... Oi, väsitasin ennast ära. Midagi uut, mida me ei ole veel läinud. Aga kuna mul on kaart avamata suures osas, siis ilmselgelt leiame. Wonder how long this job supposed to last. Siin on midagi juhtunud. Oh, äkki siin on... Kas te kaklete meiega? Mis kaklevad, jah. Okei, okay, no kui nii, siis nii. Mingit... Tuleks on jurama. Nii. Backstab! Oi! See... Oi, küll ikka väga, väga hüppab. Kus see kilp sul siin ette jääb? Jeesus Kristus, sul kilp on lähedal. Sa tegid midagi lähedalt. Keegi ei näinudki. Mungus oli ees raisk. Nii. Ja... Nice. Mõnna. Ja nüüd hakkad neid asju varjama. Vai veel on tüüpa või? Siin on mingi terve küla täis. Kõik pead ära tapma ja. Pärast on raust mingi konsekventses. Ja. Need olid minu sõbrad. Jaa, seda me tegime. Oo, siin on midagi. Nii, miks ma ei saa? Ah, pick up, okei, okay, cool. On siin veel midagi või? Ju siis on veel midagi. Nii, ju siis on veel midagi. Nii, nüüd on otsas kõik. Cool. Kas siin on... see on uks on kinni. Cool. Kus nad siis välja tulid? Kui mitte sellest uksest või sellest teisest uksest, siit uksest tulid kindlasti välja. Kas teil on midagi head? Kirst. Pick up. Kas, mille taga? Ah, voodi. Mm-hmm. Open, baby! Wake stones. Special items. Restore life to the fallen. Okay. Cool, lahe. Olulised asjad. Kasulik. Mm-hmm. Siin küpseb midagi. Mis, milline toor? Kus, millest sa räägid? Kus sa oled? Rauselt õues kuskil mingi muuks seda. Mm-hmm. Nii, siin on ka raus keegi. Oh, või tähendab uks. Oh. 3 või 5 nolt. Yeah, baby. Roe, robo... Roborant. Robot! Nii. Oh, money! Easy money! Saab täitsa ustes sisse välja käia, nii et korraks see siuke mulje, et kõik uksed on kinni. Seekers token. Okei. Own master? Kellega sa räägid meis? Naine. Own! Nämma. Eks siis põhimõtteliselt tegemist on ikkagi suhtse klassikalise rollimänguga antud ajastul välja arvatud siis see osa, et siin on igasuguseid
natuke nihestatusi sees. Mm-hmm. Tal on kindlasti on oma sarm. Et noh, nagu sa praegu ka näed, siis ta on siuksid hästi, hästi lihtne on jääda mängima. Yeah. Ma võiks tunnustasin ära juba, mida me teeme. Sest et selles Eurogamer arvustuses ma lugesin ka, et siuke lihtsalt jääd mängima, et tal on ikkagi siuke salapärane kaasa haaravus sees. Ja kellele see mängud meeldivad, siis on täitsa nagu mõtlekas. Oh. Stop, mees. Kus mu elud on? Elud on siin all. oi, tusia. Tule siia. Ah! Ah, plaksu ka. Mm-hmm. Nii, mis sa kaitsesid? Fine Harspood Roborock. Roborant. Ma veel kristu. Ei ole. Oota. Panakea. Lantern oil. Ah, jah, mul peaks lantern olema. Kuskil. Mingi süsteemiga. Ma ei mäleta. Seda oleks saanud öösel kasutada. Ja kilus on ju vaadata. Jah. Kena loodus. Nagu veits rough round the edges. Pisut rabe, aga muidu jumala tore. Siuke avatud maailma, aga mängude puhul on see mingis kontekstis andestatav, sest et see maailm peab olema avatud ja suur. Ja. Mm-hmm. Ja siin nagu avastamist on, ta on nagu veits kaldub sinna. Noh, ta oma olemuselt on just selline mäng, mis mulle meeldib, et kus ongi nagu iga nurga taga on midagi huvitavat ja midagi teha. Oi, kuule. Mida sa siin kuule? Ärpled mees! Nii, kas sa teise tüübi võtsid juba maha või ikka? Ah, ei, mida võtsid sa oled? Istad, ei ole. Te ei saa ka millegagi hakkama. Pean ikka kredi uued foonid võtma. Adekvaatsed. Ah, sa kuksid, never mind. Anna. Oo! Ja siin ilus vaade, ilus kirstu avamine. Ta. 120. Mõtetu. Suur kirst nii väikse raha summa jaoks. Sott 20 panete kredisi kirstu sisse ja kaitsete seda enda eluga ja saate surma. Mõtetu. Äkki see oli nende investeering. Mm. Võib-olla tõesti. Ei, aitäh. Seal on ka keegi. Mingid tiivulised. Ei, aitäh. Ja kõik see on Dragon's Dogma 2. Okei, vastamiseks sulle. Seal on lõke. Mm-hmm. Sinna tahaks küll minna. Teem. I'm intrigued. Oi, siit tundub, et läheb tee ülesse ka. Mm-hmm. Seiklus! Aga täpselt siukis ongi mäng siis. Mm-hmm. Seiklusi täis mäng. Näed kaugelt tossu ja tahad sinna sisse minna. Jep. Aga näeme järgmine video. Ciao. Ciao.